Kami kada sa pembentukan, bentukan nga na, macam itu sa na. Uway. Na mitiala tanu kagina i sabap sa kanu kina, sabap sa kinasunsulta. Tatap mugin kanu keda, saguna man i kakuana tanu sa upama na. Tabi na ba, ana tabi na saguna. Uway. Ni pagkapak ni sa ka. Sabap itu. Uway, mambu ini-prepare ku sa ka-deputy sabap sa seka bun i dait a kuana kena sabap sa kanu ikaisa ka sa kanu high rank u nia pekerjaan tanu na. Uway. Seka bun sa maitu i dait a makakuana, maka-entertain atau ka maka-introduce. Uway. Maka-acknowledge sa kanu ana ta sa kanu saguna magay. Uway. Masiken kagina, partner, sa maya na su manga giged a Bangsamoro na nia den ba i number nilan man sa maya, pakikinegan nilan sa kuana, manga ngani-ngani na bitiala na nia bun ba station tanu nia DXMY. Na nakapag-announce sa maitu bun den mambu sa kagina antu mapita. Makikineg su langun-langun u Bangsamoro sa saguna ba nia pakaragian u Suara nu Talainged ka midtagampila silan sa kanu kuana, makin paya makin pugud, ka aden a ana nilan. Bali, uway, sa maya ba, apa, na una, sa maya ba, pina-community. Manga ustadz sa maya. I maya preparado kami sa maya, ya mana nakamonitor i manga ustadz nia, endu sia sa Dinas nia, endu sia sa manga baba, manga dapa. Sarta kagina matanog man i kina-announce ku na nia bun ba awal ya, di maya nia. Sa kagina mapita sa upama na pinasabutan i saguna ba nia magabi. Uway. Na aden ana ta, importante sa saguna ba nia magabi. Pataus ka na man i. Kaka nami mambu antu si Datu Ruas Mangilin. Na sabap sa kanu antu ba mapita, na kagina ba antu mapita, na nakapanawag sa maitu si Datu Amir sa tig nin mana bu ka pakikineg sia mai sa Mrod. Na ibagidsan nami ngin a uras sa magabi antu i nia ba gambitiala nia na maya aden ana nilan. Uway, na sukur sa leka manga dua na lusud sa tian. Bali sa maya na ani, madakel i paka-text, tig ilan, kuana, salam ka pan, na sa maya pangeni kami sa lekanu sa ampun, sa maya na su Suara Mindanao na da sa maya portion nin a kapedsalam. Uway, so upama maya pangumusta. Pangumusta, udi na maya dedication, kapelenan ini upama na ya nin gambitiala sia, na su ganggulag gambetad u kapaginget. Uway, bali partner, isigi ta den. Uway, uway, uway. Kagina sa maya na ready den sa maya sia. Uway, ready. Uway. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagina ba nia na linamakaw kami sa kani Aman Ismail sa ula-ula a pinangilay nami ka sumpan sa kanu pakaidsa sa maya ngin nia ka matag na pasad i kinaembitiala nia. Nu GPH na nakalabi 10 gay, endu su MILF na da bun den nakineg ami sa maya. Bali pidtinggapas sa maya nu Suara Mindanao ka mana bun den su bitiala nami sa lekanu, na magidsan su makin paya, makin pugud enggu su Suara nu Talainged a kakinegan nu sa manga bitiala, na inangayan nami, su den su mapulu nu Central Committee nu Moro Islamic Liberation Front su chairman nin, endu Amirul Mujahidin, chairman, His Excellency Alhaji Murad Ibrahim, a makaenggay sa lekanin sa manga bitiala a pinangingidsa nami sa lekanin, sa kani partner ku nia si Abu Ismail sa kagina nia. Bali, sa maya na na-ready kanu den ka open na nami su entu a tape interview nami ki partner Abu Ismail. Uway, partner. Uway, alhamdulillah, partner, sa maitu na kuana, da den dalem sa lekanu kagina bagel inu, pipia inu su manga bateria nu, su da pan makalekay sumambi sa bateria, sumambi sa bateria, su pipia nan su manga radio i kabetad lun na asal maka-tune in kanu sa kanu nia ba pakaradian tanu. Pakaradian u Tarbiya sa Kawang-kawangan u Suara nu Talainged. Endu amengka di ta nia makuana sa di metun su uras, partner, na basi makuana ta pan sia sa kanu ulian nin antu. Uway, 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 uway. Alhamdulillah rabbil alamin. Kagina maitu na nia den su kuana antu, su kinapaingidsa tanu sa kanu Amirul Mujahidin, mana si His Excellency Alhaji Murad, nia den sekanin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maginged a Bangsamoro sa pusaka inged a Mindanao atawa Bangsamoro Homeland. Barabahagi tanu menem sa sabap nin sa inenggan tanu sa oras kutika nausud den su kaunutan nu langun nu sekitanu a magingad a Bangsamoro. Bagu nami madtalu atawa inggis rekanu entain i madtaga paraya nami, na nia muna su anchorman nu Suara Mindanao, nu Suara nu Talinged. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nia ba si Aman Ismail. Waalaikumsalam, partner. Kagina ka nakatapani nu partner ku nia, si Abu Ismail, su salam dua nin kanu sekanu pakikineg kanu saguna a magabi. Na basi partner ipakian ka den kanu manga pakikineg u entain i madtaga paraya ta sa saguna ba antu a kutika, partner. Insyaallah. Uway, alhamdulillah, sabap sa kanu nia a timpu, barabahagi tanu, sabap sa kanu saguna ba nia na ya tanu saguna ba nia napagana, penggastu nin su uras nin sa kanu nia ba a timpu, termen su chairman u Moro Islamic Liberation Front, mana si His Excellency Alhaji Murad. Sekanin saguna i makineg tanu, kapengisan tanu, dua kami sa maya sa kani partner Aman Ismail nian sekanin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وبه نستعين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ipedsampay nami sa rekanu su salam ami, endu su pangenin nami sa Allahu Ta'ala, sa langun tanu na manga mapia bun, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Entu den ba su Amirul Mujahidin, Chairman nu Moro Islamic Liberation Front, His Excellency Alhaji Murad Ibrahim, nakatapani nin su salam kanu langun nu sekanu pakikineg. Sir, maya nin na pakapangingarap i madakel a taw sa makakineg silan sa manga bitiala nu sa sekanu pedtanding sa umpungan nu Moro Islamic Liberation Front, mapakay sir, makapangingidsa nami, makaidsa kami sa leka sir. Uway, insya Allah. Uway. Ya paganayan na pakaidsa nami, na malu malendu-lendu i gay na kinambitiala nu gobyerno nu Pilipinas endu su MILF nu sa Kuala Lumpur, Malaysia. Na ngin i napasadan nu dua timan a annexes, mana su power sharing u normalization, sir? Ya nin mana ngintu, napirman atawa ka da? Paganayan lun na benal intu ba, Ama Samrud, ya mana na nauli ba nia kinambitiala na iniganat kanu October 9, na taman kanu 20. Ya nin mana na naka-11. Mapakay talun sa pinakamalendu i nia exploratory talk, pageletan nu GRP enggu su MILF. Na ya usul lun na apia ya nin kaaden i da kapirmai su annex on power sharing, u annex on normalization, na ya importante na aden inisega nin. Aden manga pagayunan, na ugaid na da kapagayun i tanan, kagina ya nami kailay lun na kapembitiala nia na iling-iling u kabelalakaw na nakauma sa takedegen. Na sabap sa malu manga malegen su pembitialan, na ya ganggula nin na malu pegkalumbat su kabelalakaw. Ugaid, ya importante na pakaiseg bun den, alhamdulillah. Ya nin mana na bagiseg bun su kapembitialai. Samaya na amaika ya ilayn i power sharing a nia, na paidu bu den i sama lun. Ka mapakay talun sa amaika ya bu ilayn su manga masla a issue, na timbang a dua timan bu i issue malu masla, a da pamun pasad. Ya paganayan lun na sia sa kanu makapantag sa tig nilan a nia Bangsamoro Water. Ya Bangsamoro Water a nia, Na su masakup u Bangsamoro sia sa manga ragat a nia na da pamun dekena. Aden antu katawagun a maya internal water. Ugaid na da pamun, apia nia ba i ngala nin a nia, da pamun gaid pagayuni sa mapia. Na ikadua, na sia sa transportation and communication. Transportation and communication, na ikaisa lun na langun na nia ba i pamagedan a nia, panun i manga ukit lun, endu sia sa communication menem, apeg den a nia den ba manga radio nia, manga radio station, na ped nia sa kanu pembitialan. Bali nia ba i malu a nia manga masla issue a da pamun takena. Aden bun manga kaped ugaid na ya kailay lun na mapakay a paidu bu den i sa kuana lun, upama paidu bu den i di lun gaid pagayunan. Na nia ba i sia sa power sharing. Sia menem sa normalization, na nangapasad, madakel bun den i napasad lun sa maya. Mapakay a madtalu i manga 60 ka porsintu na napasad lun, aden pamun manga 40 ka porsintu a da pamun pasad. Na ugaid na ped a pakakuana sia na aden manga grupo a in-assign sa kapangagi, na ped ba intu gaingapan sa pantag sa normalization a nia. Na sabap lun na nia ba i nanggula nin na apia pan malu pinakalendud na benal i kinambitiala, na ugaid na da pamun magaga sa mapasad langun. Na ugaid sa maya nia na ulian na nia ba na minggalebek su facilitator. Ya maitu na su pedtanding kanu kapembitiala na minggalebek sa sia sa liu na negotiation, na nangaden sa tig nilan a nia shuttling, kuana, shuttling facilitation. Minangay sia sa darapanan, then minangay mambu lu sa Malacañang, na ya nin mana na su di gaid antu gaid gadsabutayan, na pinangilayan nin sa ukit i panun antu i kadsinabuta lun. Na kalu-kalu, ulian na nia ba, ka sa maya na masiken lu pamun sa Malacañang su facilitator. Ka sia sa darapanan na nakadua gay sekanin sia. Na masla i nambitiala salkanin, taman sa upama na nakadsabutay sa mapia. Na su langun u nambitiala antu, na bitialan nin menem lu sa Malacañang, na kalu-kalu malu makadsupega su di antu gaid gapagayunan a manga bitiala. Na basi insha Allahu Taala, na makaiseg bun i kapembitiala nia, sa masiken, kalu-kalu nia ba ulan-ulan na makabalumanay menem balingan bitiala, insha Allah. Uway sir, aden nia ped a pakaisa nami, dua kami sa partner ka mana sia mai Samrud. Enduken sir, nakapaginggaya den sa maitu sa position su dua panel, upama ngin a position i sia sa kanu GPH, na ngin menem i position sia sa kanu Moro Islamic Liberation Front? Uway, Aman Ismail, ya usu na andang a maitu bun ba i procedure sa kapembitiala ba nia na kuana, bagenggaya sa position. Ya nin mana na su gobyerno na menggay silan sa kanilan a position, menggay mambu su MILF sa lekanin a position. Na manga position a nia na entu ba, ya ganggula nin na ya galebek u facilitator, na panun i kapedsikena kanu dua antu a position. Na ugaid a sa maya nia na di nami pamun mapakay a labiten salkanu i ngin ba i detalye nu manga position antu, kagina ya andang a protocol sa kapembitiala nia na taman na di pan muna kapagayunan, na ya nin mana na di mapia a ipubliko su position nu dua kambala. Kagina aden pangabungan lun, na bali ya nin mana ugaid na entu ba ya mana nin nia na mandem ba i proseso na kapembitiala nia, na dua kambala na bagenggay sa position, na papedsikena nu kuana, facilitator, na ulian antu na menggay menem i dua kambala mbalingan, upama aden antu na aden i-revise lun, aden kuana kagina kapembitiala nia na mana nia kapebpasay. Bagayaga. Ya nin mana na di magaga i su sa kiug u sabala na entu ba i makua. Ya nasisita sia na makapagenggay sa lugar. Ya nin mana na su kiug u MILF na aden antu na malu nin kakulangan. Na maitu bun mambu su GRP, GPH, na di nin makapategel su lekanin a position ka apia pan na kakulangan ka entu ba i negotiation. Entu ba i mana na negotiation na pagkulangay ka pagayun. Na mamba sa maya i ganggula nia. Uway, sir. Sir, madakel i pakadtalu, pakaantap sa di makatalus, makaangga sa kabembitiala nu GPH MILF i guligaw a nia, pangadenan nu kaped a lumpukan, pegkaped bun mambu sa sinapang. Lu den su pangatak, lu den su papembetu sa bumba, lu den su pang-hostage. Ngin nia, sir, di makaanggay ba nia manga galebekan nu nia a manga taw, endu ngin nia, tanda ba i nia sa di silan pakaayun sa kabembitiala nu GPH MILF, sir? Uway, nia ba i ganggula tanu nia na ya usul na makalidu sa ginawa kagina ya nin mana na ya pakapanggay nin nia a tanda na di tanu pamagayun, di tanu kaisa-isa. Na nia bun ba sa maya, mapia intu ka na bitengka ami sa lod na nia bun ba sa maya kami a kailay lun na ya importante kanu langun nu sekitanu na ilain tanu endaw i sabenar-benar a makagkapia. Makagkapia kanu madakel a taw, makagkapia kanu dalpa tanu, ya masela su agama tanu, agama Islam. Kagina nia ba i importante, dikena ya importante sia i makagkapia sa kanu pidsakatawan sa lekitanu. Udi na makagkapia kanu grupo tanu. Udi na makagkapia kanu entain. Ka ya importante sia na su sabenar-benar a makagkapia sa kanu langkum. Su sekitanu a maginged a manga Bangsamoro, su dalpa tanu, ya masela su agama tanu, agama Islam. Na nia ba i manga galebek a nia a ya lun kailay na makamana-mana i bagangga sa kapembitiala nia. Udi na endaw den i gasugat a ginawa nu uman i isa, na ya kailay lun na di nia makatabang sa lekitanu langun. Kagina nia man na amayka embitialan i pembitialan a ped ba nia, ya tanu kalinian na independensia. Na langun tanu ba nia malini samba. Da bun di bun malini sa kapagindependensia. Ugaid a ya sia makaidsa na ngin nia namba penggulanan a kapanibak sa paidu-paidu, udi na kapapembetu. Ngin nia makakua ba i nan sa independensia? Nia ba i makaidsa lun. Intu, namba i kasabapan a kakua sa independensia. Namba a penggulan na ugatan-ugatan nu, na iganat sa 1972 na pinggula tanu ba i nan. Langun tanu ba nia. Na minggula sa mamba, langun, langun pan na mas mapasang pan san i pinggula tanu. Ka ugatan-ugatan nu, na intiru na dua, kuana nia, dalpa nia, na pidtimbakan. Na aden antu ya taman na apa sa, aden antu nakamairu tanu sa Dulawan. Sa Langagan. Kuana, aden manga dalpa na kontrol tanu. Ugaid a ngin i unga nin intu ba? Da bun unga nin ka ya taman a napagunga nin na tig iyan antu su Tripoli Agreement of 1976. Na ya nin mana na dikena bun independensia ka autonomy i nakua lu. Na nia ba i kuintan tanu. Ngin nia penggalebeken ba nia ba i na makakua sa independensia? Aden ba nia bitiala maya endu makapalaguy i sundalu. Kapabanimbaken ka endu makapalaguy, makaway i sundalu nia. Na ili pamikiru ku ba, pamakuinta nu ku ba u ngintu kasabapan nin na nakapalaguy na sundalu. Mamba kapanimbak. Aden antu dikena ya makapalaguy su sundalu ka sekita i makapalaguy. Udi na su madakel a taw i makapalaguy. Na aden antu ya ba manggula na dikena ba gulang i sundalu nia ka gadakel i sundalu nia. Lembang gadakel. Na nia ba na kuintan tanu sa mapia. Na maya mambu i nanggula nin sia sa Zamboanga. Ngin sa maya i unga nin a nakagkapia sa lekitanu? Mapakay a ilain. U ngin i kuintan sa mapia, u aden na pagungan nin na kagagapia salkitanu. Nakabuis i gatusan a manga ngiawa na manga taw. Langun na nabinasan. Nia madakel a nabinasan na sekita bun a manga Muslim, ka dalpan na manga Muslim i langun antu ba i nakapadu antu. Na nia mapia na kuintan tanu i langun a galebekan kagina amayka su galebekan ka nia nin mapagunga na dikena aden mapia nin ka nia masela su kabinasa nin. Na da guna penggalebek kanu ngin a galebek amayka nia masela su kabinasa nin. Na misal, uway. Di makaguna. Na entu ba kami sia na pangenian nami sekanu, langun sekanu sa nia nin mana na ilain tanu, pamikilan sa mapia. Na tukawan tanu muna i nia sulung tanu nia. Ka basi kalu-kalu aden i nia mapia a mangguna lun. Na su mangguna lun na dikena nia bu makangguna lun i umpungan nia MILF. Nia ba na sipati nu ka ilay nu bia sa mapia i agreement nia. Framework agreement. Dikena nia bu kapiasan i MILF. Ka ilay nu ka nia bu natagu san, lu ba su MILF na taman bu sa transition period. Ulian na transition period na lekitanu tanan na Bangsamoro. Endaw i kalinian na madakel nia a taw, mananggit ka nia na entu ba i makapananggit ka nia. Da kuana sa maya, nia bu makapananggit sia na MILF. Na nia ba sa maya, pangenian nami sekanu. Ilain tanu muna i nia. Ka mana bun su pinggula nu MILF kanu kina-negotiate u MILF kanu 1996. Na nia position nu amir tanu a nawafatan, Allah yarhamu. Na tig nin, tig a basa na English, wait and see. Nia nin mana ilain. Ka amayka makagkapia na lu tanu den matanan. Na u di man makagkapia, pangilain tanu i ngin a makagkapia salkitanu. Na maya bun ba i pangenian nami salkanu. Patana kanu muna, ilain tanu muna i nia, ka u makagkapia, langun tanu na sia tanu den ba. U di man makagkapia, ay na mangilay tanu sa ped a makagkapia. So, nia den ba i practical kailay sa kanu situation nia. Kagina amayka edsamuk tanu sa maya, na nia man na apia ngin i kadsamuk, na nia kailay lun na di bun den maka, kuana, upama di bun den sabap na kapal, kuana, ka upama ka nia nin mana na uman i edsamuk na imbitiala man na gubirnu, na langun na taw nia edsamuk ka tig nin lu ta mambu makambitiala na gubirnu. Na amayka ilay nu i gubirnu nia, na apia entain i edsamuk san na di nilan bun den imbitialai. Ka tig ilan na lembang kadakel i edsamuk. Amayka kuana. So nia den mapia i tukawan tanu muna. Kena nami sekanu pangindupangan, kena nami sekanu kuana, ugaid pangenian nami sekanu. I ngala nu kapaninindeg tanu kanu agama tanu, dalpa tanu, i ngala nu agama Islam, pangenian nami sekanu sa patana kanu muna, ka ilain tanu muna i nia. Na kalu-kalu, insya Allahu Ta'ala, na makatalus bun den i kapembitiala nia sa di bun den maangga na maya bu ba i manga sabap, insya Allah. Uway, sir, ped a pakaiza nami, sir, makapantag sa nia kinapangatakan nia nu manga lupukan sa embala-balan sia sa North Cotabato, sia sa Maguindanao endu sia sa Zamboanga City na, sir, ngin nia, da sia pamana lakit lambay nu Moro Islamic Revolution Front, labi-labi den su BIAF, ngintu da amung sia su BIAF sa kanu nia ba pinggula? Alhamdulillah na pinamikalan tanu mabenal i da makalagit kanu manga membro nu umpungan. Ka entu den ba i instruction tanu na amayka su taw ka sabenal-benal a taw na MILF nia, pangunutan kanu aturan nu MILF na di magigiamungan sa nia ba. Na tumupan ka aden san manga taw a nagigiamungan, na nia nin mana na dikena silan taw nu umpungan na MILF. Ka mabagel a benal i instruction nu MILF, sa apia ngin san a manga galebek ka nia nin mana na makasamuk sa kanu kapembitialai, makabinasa kanu kapembitialai, na di tanu nggalebek, di tanu magigiamungan lun. Na upama aden manga taw san nagigiamungan, na ya nin mana na entu pan maitu ba na minita silan sa kanu umpungan a MILF. Na maitu i makasawal ami sa lekanu, Abu Ismail. Uway, sir. Mapia bun intu ka nakaidsan ka mambu, partner. Aden a nia gakineg sa radyo, TV, i maya tekun sa aden a nia bedtuan sa Ustadz Abbas Kuranding, Deputy Commander ni Gordon, Commander Gordon Saiful Alhaj. Ngin i nia, sir, MILF sekanin, atawa ka ngin i nia, endaw sekanin lumpukan? Nia ba si Ustadz Abbas Kuranding nia. Si Ustadz Abbas Kuranding na ya andang a galbekan nin na kanu aden pan sa su paganay pan a organization 105th na deputy base commander sekanin ni Ustadz Amiril Umara. Na ulian antu na guna pita si Ustadz Amiril, na ya nin mana na sia bun den sekanin mibalitagak sia sa MILF. Taman sa entu ba masiken na appoint sekanin deputy, peg kanu manga deputy sa kuana. Ugaid na di nami samaya kasabutan u ngin i nagigiamungan sekanin sa nia ba i. Ugaid na aden samaya pag-investigate. Kagina amaika nagigiamungan sekanin sia, ya nin mana na timbang a minita sa kanu umpungan a MILF. Kagina tembu pan maitu ba na da palitiaya sa kanu atulan nu MILF. Na ugaid a samaya na da pan bun ma-confirm sa mapia, na ugaid a under investigation u umpungan tanu, makapantag sa lekanin. Uway, sir, sa maitu for the moment, na sia pan bun sekanin sa MILF, sir. Uway. Uway, kagina ka mana-mana malu pakandaleta, sir, i kabambitiala nia na GPH endu MILF. Da bun kapirma i su dua timan, annexes, ugaid a aden bun den nenggalbek lun. Na pira ulan bu saguna na kapupus i lagun a nia a 2013, na lumudep su lagun a 2014, target sa maka-take over su MILF sa Autonomous Region in Muslim Mindanao, kasambian sa ngala na New Autonomous Political Entity. Sa makanggulalan san kanu Transition Authority, intu ba ka-take over antu. Na ngin i sabap sa nia ba, sir, da nia kapirma sa manga annexes a nia, na di maangga su Transition Authority? Nia bun ba samaya i upama na malu a nia, tig a basa na English a concern, magidsan i sekitanu sia sa umpungan a nia, su madakel a taw, endu apia nia manga civil society a nia, naga-concern a benal silan, maitu bun mambu i GRP, naga-concern silan. Kagina ya nanggula samaya na napasad su Annex on Transitional Mechanism and Modalities. Aden manga time frame a napasad. Maya nia, na nia, nia. Na bali samaya na gkasupagan a benal su time frame sa kanu Basic Law. Kagina ya time frame kanu Basic Law, na ya nin mana na magaga sa sia sa sakup a 2014, na ma-process, ya mana ma-process na maumbal su Basic Law, makapasa sa Congress, ulian na kapasa lun na makaaden sa plebiscite. Na ya nin mana, na ulian na kaaden sa plebiscite na makatindeg su Transition Authority, u magaga na sia bun ba sa 2014, u di magaga na sia kanu 2015, ya importante na di mbaba sa salagun sa kanu kauma nu election kanu 2016, na makatindeg su Transition Authority. Samaya nia na gkasupagan. Ugaid na ya bu nia panalun na aden pan bun uras lun, insya Allah. Asal ka nia ba i ka mapasad i dua timan a nia annex, apia di pan mapasad i dua timan a nia annex, na satiman bu anan ka power sharing anan na makaludsud den galbek su Transition Commission. Sa manggalbek ilan den su kaumbal kanu kitab. Na gapakay makatundug bu su Annex on Normalization. Na gapakay makaludsu silan. Ya nin mana na aden pan bun uras nin, sa ya nin mana na 2013 a nia, na mapasad su drafting a Basic Law, na makaludep su 2014, na makapasa den sa Congress, Na ulian antu maka-plebiscite kanu 2014, na aden pamun, ugaid a pegkasimpit sa maya uras a nia. Na nia ba i pamikalan tanu, magidsan i sia sa GPH a nia na pamitialan tanu ka nia i, ya nin mana na nasisita na malu tanu mamagayas. Kagina amaika